Ciri-ciri nak sombong té engkén, ah? Ciri-ciri nak sombong té pelit. Begitu yén tepuk di jalan, sing nyak matakon. Begitu marelah barang, pamér. Gitu, John. Gitu? Oh, ci ba salah satuné. Bangsat.